Phần anh năm cổ. Que é o número de pontos para não? Não dá um dois três, vai. Você está lá brilhando, vamos. Isso é bom. Não, não é para ter nada para mim. Let me do it. Tolso. Begin.
I can't punish you, man. Here, take this!
fire style. Fireball jutsu. Here it goes. What the? Na, root, toe. Uzumaki, Yukai. Okay. Tatal pagka-hit mo pala parang ano? Jump cancel. Wari mi pen in 2 counter do ni ko begin
Genjutsu! Some sounds. Let me do it. Fire style. Fireball
Go for it! Here I come! Ready for the challenge! Loser! Right, boy? Let me do it. Let me do it. Let's go. Teamwork is key.
What the? Here I come! Ready for the challenge! Loser! Him? What? What is this? In your face! Get it together! No, I can count on you! Get it together! No, I can count on you! That'd be cool. What? No. Yeah, yo, heck!
Connect movement slow matter. Ano pa ba yun? Iulitin natin. Begin! Better get serious. What the? Go, go. Here goes. Peguei muito. Ah, return to training. Oh. Wow.